Dua na sere ratou vakarau lako qoka, na sere qoka, au a vola ga ena loma ni vula rua sa oti, au a vola kina na sere qoka, sere noqu veivutuni, noqu soli bula, ena bareki toka cake ya na Sani Medium, dua na bareki toka ya na ikarua ni vale, au dau tavana tiko, au qai veisau mai kea na 1991. Au veisau mai kea na 1991 niu sa yabaki 27. Au ciqomi Jisu kina me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Na wekaqu edaidai, qai buli kina na sere qo, oti e 34 na yabaki. Qai buli na sere qoka na rua na vula sa oti. A buli, oti ya, ratou sa lagata tale ga qoka. Rua na gone qoka, vakina vugoi na makubura turaga talatala. Ratou sa record-taka oti, ratou na laga tiko vei keda. Ia keitou na meketaka tiko ena siga nikua. Haleluya. Totoka tiko vei au na kena mai lagati kina na sere qoka, qo karua ni kena mai lagati vaqo i tuba. Lagati ga mai na bareki ni ovisa, mai Nasova, mai lagati tale keka. Ena gauna au veisau kina keka, na 1991. Buli kina na sere qo, sa qai lagati qoka ena siga nikua. Haleluya. Na wekaqu edaidai, rau na gone qoka, qo rau gone ni Bau, rau na gone tiko qoka, luvena ga gone vei au, rau vuli tiko mai Korovuto mai Nadi. Au kaya tiko ira qo ra vuli kece tiko ira na gone qoka, vakina sa na, vakina na makubura turaga talatala. Era na, tou na laga tiko vei keda na sere qoka. Kemuni ga Jisu. Kemuni ga Jisu. Sa vuna na noqu veisau. Na noqu veisau. Au a vesuki tu. Rawai na buto. Ko ni qai veisautaki au. Veisautaki au. Ra dau beitaki au. Ra kaseti au. Ka talanoataki na noqu vuvale. Era yawaki au. Ko ira na wekaqu, ia na lotu sa sega ni talevi au. Kemuni ga Jisu. Kemuni ga Jisu. Ko ni qai rogoci au. Kemuni ga Jisu. Ko ni qai lomani au. Kemuni ga Jisu. Qai vakabulai au. Au a qai tagi vei Jisu, me reki na marau. Niu sa qai vakila na tauca ni bula kei na vakacegu mai vei Tamada. Ni sa drodrovi au na ilumu ni Yalo Tabu. Hallelujah. Praise God. Sa kerea mo sa curu mai na Boro Sunday School. Au kaya tiko na sere ya, au a bulia na rua na vula sa oti na sere ya. Ia, au a veisau kina na tikotiko qo na 1991, au sa ciqomi Jisu kina e tikotiko ena Boro. Qo na karua ni kena mai lagati i tuba qoka. Au bulia ga na sere ya, qai vaqaqanataka o Andrew Qasinivalu, biuta vata kei na lagalaga. Sa vatura sa tiko qori na YouTube, kevaka o via rogoca, Vakila na Bolebole ni Bula. Au qai kaya kina ni lotu na sega ni vakabulai au, se na cava tale, se na itutu, se na ilavo, se na iyau, o Jisu ga a sereki au. Na wekaqu sa dai, ena itikotiko qo ena Boro. Au qai mai lagati tale qo na sere qo ni oti e 34 na yabaki. Ia da vakasoso vei ira na luveda sa tu qoka na